For di awor ku invitá bo, e ke e ke rafa bo awe, e ke saná bo awe mainta. Tur esnan kurason kibrá, esnan tristu, esnan ku awe mainta ta lanta ku pregunta dikon. Den nòmber di Jehová, esun poderoso den bataya, Jehová Jireh lo proveé tur kos, i awe mainta bo tur kos proveé bo ku poder i outoridat pa bo kana den un bida viktorioso. Un bida yen di Jehová Jireh ku a lo provee pa bo, pa si bo keda den un bida yen di viktoria, yen di goso, yen di pas. E ta kla pa provee den tur bo nesesidatnan material, spiritual awe mainta. Esun ku por haci diferensha den bo bida marká awe mainta. Den nòmber di e Dios di diosnan, Señor di señornan awe mainta. Den e nòmber di e Rei di reinan, den nòmber di Jesucristo nos Señor, esun ku a muri na krus, paga e preis último ku piká ta eksigí, paga e debe di piká, entregando su bida, dramando su sanger pa remishon di piká i pa nos por tin bida eterno pa medio di fe den Cristo Jesus awe mainta pa tur ku kere den dje. Den nomber di Spiritu Santu ku ta trese presensia, personahe i e poder di Dios den nos i huntu ku nos awe mainta. Ei mi ta saluda bo kerido oyente i desea bo awe mainta un djasabra, un fin di siman sumamente bendishoná. Mi ta invershon ku e Dios bo por drenta den e sosiego di Señor di Sabaot awe mainta segun nos ta deskansá. Selebrá i rekordá su obra terminá pa nos den kreashon, na e krus, i obra ku e Spiritu di Dios ta obra den nos. P'esei el a bisa tambe, Mi a duna boso mi Shabat Shalom, pa boso por sa ku ami ta Dios ku ta santifiká bosnan. Oe tema ta profundo awe mainta. Dios bendishoná bo awe mainta. Felis mainta na un di tur. Bo ta sintonisando awe mainta Delta FM 92.7 FM. Si bo ta sintonisando awe mainta atraves di kualke plataforma selachiel punto com, Radio Delta 92.7 FM, bo ta skuchando pagina di Facebook dje emisora aki of pagina di Facebook di Ministerio Ora di Poder of YouTube Ora di Poder awe mainta. Felis mainta, felis djasabra. Ku Dios bendishoná bo awe mainta. Dushi sintonia riba tur kos ta mi orashon ku awe mainta e palabra di Dios rondó tur kos ta bai rondó di awe mainta. Mi tin goso hasiendo boluntat di Dios. Awe mainta so esti diferensha den bo bida. Awe mainta tin hopi hende ta sirbi Señor pero sin goso. Bida kristian ta un eksperensha pa nan doloroso, traumátiko, lucha pa hasi boluntat di Dios sin por, kaida un tras di otro ketu bai, deskurashamentu, sintiendo ku sirbi Dios ta hopi pisá. Pa warda Dios su preseptonan, Dios su prinsipio, Dios su mandamentunan ta un karga. I bo a hopi bai give up pasobra ku mi no por mas. Bibando bida dòbel, bida frustrá, bida hipókrita. Awe ke si bo liber di bèrdat. Awe ta bini na bo libertat. Mi kantida ta bisa na bo libertat awe meinta. Su presensha na bo libertat awe meinta. Pero pa tur hende bando bida general bashí, sin goso. Un bida sin alegria. Un bida bou di lágrima. Un bida di bisa eigenlijk mi no ta kontentu. Mi ta lora, mi ta sobreviviendo, mi tei numa, pero goso di bida, goso di tei, goso di mira e presencia di Dios, bo no tine. Bo tambe hoy meinta, bo posnan a seca kisas. Bo bida tur di lamenta, di tristesa y dolor. Manera muher n'e pos, Jesus di cune tur awa cu bo bebe bo bolbe a sed, bo ta sinti un bashi den e bida aki. Ku nada no a yena te ainda. Bo ta sinti un tristesa ku nada un konsolá awe mainta. Bo ta sinti un soledat, un bashí. Awe mi ke invitá bo eksperenshá un goso ku ta surpasá komprondementu. Loke bo wowo no a mira, bo orea no a tende di ku Dios tin prepará pa esnan ku ta stim'é. Mi ke invitá bo momento mainta sumamente bendishoná. Riba tur kos bo ta presente, lo bo eksperenshá e goso di alabansa momento. Prepará pa un dies i dies or. Aki na e sala di reunion di Radio Delta, Kaya Konelka Winkel. Awe ta sala di goso. Awe ta sala di goso di sirbi Señor. Sòru pa bo tei dies or djis aki ratu. Mi ta risibi Elijah Licenia, mensahero, predikador, evangelista. E riba e dianan aki riba tur kos. Na Pablo ta bisa predikador dje evangelio. E poder di Dios pa salba. Invitando hende di tur pensamentu, tur hende, no importa bo klase soshal, riku, pober, nos tur mester dje evangelio. Pasobra final di kuenta tur a pega for di gloria di Dios. Invita hende di tur kaminar di bida, tur pensamentu, tur ideologia. Sta akademiko, no bin tende palabra di Dios ku tambe ta akademiko. Mi ke pa bo sa palabra di Dios akademiko. Si bo komprende evangelio, ruman, un akademiko lo komprende evangelio tambe bon. I lo bo eksperenshá libertat, un otro dimenshon di bida ku bo no konosé awor. Kere mi? Mi ta hasi un invitashon na hende yòn, otronan di tur edat pa bin eksperenshá awe mainta algu sumamente bunita den e lugá aki. Ora nos papia di mi tin goso hasiendo boluntat di Dios, pasobra hopi hende ta asosiá sirbi Dios ku un bida ya limitá, un bida sin goso, un bida sin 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 sous, sin zjeitu, un bida laf, un bida di un kantidat di regla ku bo mester biba kuné. Anto ku tantu reglas komo bo ta felis ku tantu kadena, tantu kabuya, tantu awe bo haci libertat den Cristo. Debe di libertinahe, libertat den Cristo, caminda boluntad perfecto di Dios, e bon boluntad di Dios, santu bida ta agrada Dios, ta sosode den nos y den forma agradabel. Oh, mi ta alaba bo, Señor. Amen. E cu ta revelacion. Esaki ta revelacion. P'esei mi ta alab'é awe, mi revelacion. Dios bendiciona bo felis mainta. Pero pa tur cu no por yega pero awe bo tin un bida bashi, un bida di tristesa. Kisas den bo cas bo tin lagrimanan, bo tin tristesa, bo tin dolor. Awe es nos texto ta esta aki San Juan dies dies, Enemigo a horta bo pas, bo goso, horta bo famia, horta bo yunan. Hòrta bo salud. O hòrta bo gana di biba. Hibando bo ta hibando un bida mediokre. Tira kochi a devorá bo pas. Fe dje enemigunan a bashá bo bou den bo relashon ku Dios. Ya bo no ta bai e úniko tempu lo a sirbi Dios den iglesia yen di goso, pero bo a basha bou òf bo a realisá ku mi no por. Bida kristian ta muchu duru. Casi imposibel awe di bra cu no ta un carga cu sa wordo predica robes y bo forma conceptonan robes cu den e nomber di Jesus awe si ta basha abou. E ta bashando na abou caba. Scucha e testimonio hopi haña libertad den Cristo den e serie aki. Dios bendiciona su pueblo awe mainta. Pa abo celebrando bo cumpleaños awe mainta masha pabien. Dios bendiciona cu bida, salud. Ki fita bo tambe tur siman tin ta bin celebra nan aña den e lugar aki. I nos ta resa invoká bendishon di Dios riba bo. Si algu bo kumpleaños bin selebr'é na e lugá aki un bia mas, na e lugá aki, na e ministerio aki, ta bisa ta ministerio tambe, ta un sirbishi di Dios kaminda tur hende ta bon bini. Bo no mester ta katóliko, atventista, pentekostal, baptista, nos no ta afiliá na ningun nòmber. Mi ta ripitié ku tur klaridat tambe, mainta, nos no ta un branch òf ekstenshon. Of un un Dios ta haciendo algo nobo. E di, Mira, mi ta bai haci algo nobo. Mi ta abri caminda den desierto. Mi ta bai abri, e ta haciendo algo completamente nobo. E ta bolbe hacié. El a hacié den pasado, ma den ultimo dianan aki, e ta bolbe hacié. Men tur hende ta bon laga niun prehuicio stroba bo. Bin tende palabra puro. E lechi puro pa bo por crece pa medio di dje. I nos usa Skritura komo base, no loke hende ta bisa, sino Skritura komo base pa bo yega na konosementu dje bèrdat di evangelio di nos Jesucristo. Dios bendishoná bo awe mainta. Bin eksperenshá algu maravioso segun e revelashonnan ki Dios a duna anterior pa su pueblo. Dios bendishoná bo tambe. Dios bendishoná su yunan awe mainta. Danki Señor pa bo presensia meimei di nos libertat awe mainta. Pabien pa abo tristu deskonsolá awe mainta ku Dios ku ta konsolá konsolá bo awe mainta. Ma si bo bin tin un bida deskonsolá, un bida tristu, un bida di soledat, un bida bashí, Un bida manera muher e ne pose, bo tin gan mi tin e e goso den e bida aki, pero bo no tin e. Ni den bo kas, ni den bo yunan, ni den bo matrimonio. Pero awe tira kochi a devororta bo pas, bo trankilidat, bo salud, bo sin di viktoria. Awe Dios bisa mi ke restaura bo. Mi ke duna bo bek bo goso. Bo salud ta biniendo bek. Bo victoria biniendo bek. Bo pas ta biniendo bek. Bo alegria ta biniendo bek. Yoramentu por dura henter anochi, pero goso ta bini mainti. Awe mainti ke na bo. Di su goso. Mi tin goso hasiendo e boluntat di Dios. Ey, e kos ku ta bay ta awe revolushonario na e ultimo tres aki. Dios hasiendo un kos aki demas grandi. Dios konsolá bo tambe awe mei. P'e enfermonan ki man sanador di Dios por ta riba bo restourá, kura, si limpia awe meinta. Restourá. I pa esnan ku no tin speransa for di punto di bista humano, sigurá bo mes ku bo bida ta sigurá skondí ku Kristu den Dios. Hesus a bisa, Mi ta e resurekshon, mi ta e bida, si yo no kere den mi, anke muri lo e biba. No bai bo graf, bai riba tur ku ta biba, pasobra nos niun tin garantia di mañan. Sigurá bo mes ku bo tin seguro di bida, ku bo a entregá Señor bo bida i bo a asept'é Komo bo Salbador den bo kurason i den bo alma, konfes'é Salbador. E ta bin biba den bo pa hasi Su boluntat den bo, den e nòmber di Hesus. Bo sta luchando awe ku bisio, debilidat, luchando ku kadenanan, kosnan di generashon, mi ke invitá bo e mensahe djawe mainta. Hendenan ku kier hasi boluntat di Dios tin kosnan den bo, bo no kier ta asina aki. Si bo ta introvertí, bo ta un hende ku ta rabia lihé, bo tin karakter, bo mes ta bisa karakter ku a destruí tantu relashon. Enemigu a hòrta mi mi dominio propio, hòrta mi pas, hòrta mi goso, hòrta mi sentí di fieldat. Bo mes ta bisa mi no kier ta asina aki. Hòrta bo dominio di no hasi. Anto awe bo bisa, Señor, Mi ke ta liber. Mi ke eksperenshá, mi ke invitá bo e mensahe dje oen ku lo kambia bo bida radikalmente. Mi eksperenshá kon e boluntat perfekto, agradabel di Dios por tuma lugá den bo bida pa medio di e poder di spiritu di Dios den el interior. Ta mi orashon ku awe meinta, Señor, di bèrdat, boso bini na multitut awe meinta pa e mensahe ku lo kambia bo bida radikalmente, manera e tekst ta bisa, pa bo wòrdu transformá den e nòmber di Hesus. Dios bendishoná bo awe meinta, su bo ta prepará. Pa bo te awemeinta. Bo usa meditashon kaba awemeinta San Juan kapitulo dies versikulo dies E enemigu a bin pa hòrta, e ladron ta bin pa hòrta, mata i destruí, Hesus a bisa. Ma ami a bin pa destruí su obranan. Mi a bin pa duna bo bida, i bida abundante. Bo no a ripará ora Hesus ta kuminsá su ministerio ku e ta kumins'é den Lukas kuater, E di Spiritu di Dios ta riba mi. I ta e Spiritu ku tin move den lugá aki awe mainta. Den e nòmber di Hesus bo ta skucha testimonio ku Dios ta hasiendo. Oh, Dios ta hasiendo un obra nobo di bèrdat. Asina Hesus ta kuminsá su ministerio, Spiritu di Dios ta riba mi. El a ungí mi pa prediká libertat n'esnan oprimí. Libertat n'esnan mará na kadenanan, i pa proklamá e aña agradabel di Señor. Pa hasi siegunan mira, pa hasi surdunan tende. Awe e ke bisa bo, e ke prediká libertat na bo. Awe e ke proklamá un aña agradabel den bo bida. E ke pone fin na te loke te awor ta un bida kisas desagradabel, un bida yen di tristesa, yen di doló, yen di kulpabilidat, yen di tristesa. Awe ke hasi bo liber den e nòmber di Hesus. Mi ke invitá bo awe pa bo ta ei presente. Nos ta kai repití e direkshon, Kaya Kolonel Kai Winkel. Dis mi ta pasa pa e sala. Nos kuminsá na tempu pa nos tin tur e tempu di alabansa. Pasobra Señor, ora el alabansa, pa nos tin tempu poderoso di orashon awe mainta, i pa nos tin tur e tempu, Señor, papia na bo awe mainta, i mi ke bisa bo su palabra lo no bolbe bek bashí. E ta kambia atmósfera, bo manera di pensa awe, i bo ta eksperensha ku hasi e boluntat di Dios ta dushi, ta agradabel, ta poderoso, ta yen di goso. Mi ta alabá bo, Señor, bo presensia mi mainta. O Señor, da bo palabra mi mainta. O Spiritu di Dios, sea bon bini. O Spiritu di Dios ta tin libertad di berdad. Oh Lord God, mi move Señor, move. Oh Dios, oh presencia ta. Awe ki na bo libertad, e ke na bo goso awe meinta. E ke deklará un aña agradabel den bo bida, awe meinta. presensia. Kambia atmósfera awe mainta, Señor. Ku hopi bo tende bo palabra awe mainta, Señor. Presensia. Libertat. Bo presensia ta trese libertat. Bo presensia tin bida. Hasi tur e diferensha awe mainta, Señor. Ki dushi ta bo presensia awe mainta. Mi tin kita un bia mas e number na e telefon, tres bia ocho, sero un binti. I tambe ocho seis nuebe, Tur ku enemigo a hòrta, mata i destruí. Pero a bisa, Señor, duna mi goso, duna mi bida abundante, tira kochi a devorá mi, duna mi un aña agradabel, Señor, seka mi lágrimanan. Ta mi tuma den life awe meinta dis sinku nòmber, sinku so ku bisa ta mi, Señor, awe meinta duna mi libertat. Mi ta cansá dje bida frustrá di doló di yora aki, Señor. Mi ta cla dje bida enfermo aki, mi ta cansá dje bida hortá, e bida destruí, e bida cortá aki, o Dios. Mi ta cansá di bebe awa ki bolbe haña sed, Señor. Mi ta cansá dje bida mediocre, sin pas, sin goso, sin victoria. Yama Life awe meinta e numbernan tres bia ocho sero un binti. Of tambe ocho seis nuebe bintiun sinkuenta, i si a bisa Señor ta ami, duna mi e goso, seka mi lagrimanan Señor, duna mi un bida agradabel awe Señor, renoba mi goso, renoba mi viktoria awe meinta, duna mi bek loke enemigo horta di mi, dice semper bo nomber awe meinta, ruman bon dia felis meinta. Aha ta mi Shirley La Cruz. Señor oe mende Shirley ke bisa bo dun'é su goso, su victoria. Si enemigo horta cualke cos for di dje debolbé awe meinta, Señor. Bo ta e Dios cu awe ta bay restitucion, specialmente grupo grandi di hende ca sirbi Señor un tempo, pero a bandona causa di Dios pasobra a parse cu bo sirbi Dios ta doloroso, ta hopi pisa, hopi carga. Ruman bon dia, feliz meinta. Ta mi, Humphrey. Humphrey, obviamente Dios bendiciona bo tambe. Mi ke invita bo tambe. Mi ta Señor renoba su goso. Laga e sa, oh Dios, cu dentro cu ta un goso pa sirbi bo. Hendenan cu a wordo horta di nan pas, di nan goso. Hende bibando den soledad, bibando bidanan derota, mediocre. Bisa, Señor, awe, duna mi un bida agradabel. Duna mi un aña agradabel, Señor. Ken bo ta awe mente? Ruman, bon dia, feliz meinta. Hallo bon dia. Hallo bon dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia mi hermano. Mi nomber ta Maritza anto mi hermano e Sheryl tambe. Dios bendiciona boso obviamente Maritza Sheryl Señor obviamente bo ta scuchando bo pueblo. Mi sa bo ta bestia obviamente Señor. Ken mas? Nos wak ken mas? Tres bia ocho sero dos sero obviamente. O Dios obviamente. Ruman bon dia feliz meinta. Feliz meinta dokter. Yes. Ta ami Joyce. Joyce obviamente. Bo nomber di ta goso ku Dios tambe su goso. A bin tende palabra di Dios obviamente. Dios ke nabo di su goso obviamente. Ke restora bo awe ke nabo di berdad di su goso. Ruman bon dia feliz meinta. Felizmente Dòkter Alex den Nelma Sommer. Ku Dios bendiciona bo mente mi hermano ku Dios debolbe bo bo goso seka bo lagrima kema bo lamento mi ta su yamada awe mene hendenan ku un tempo a sirbi Señor hobennan hopi iglesia special iglesianan estricto ku a pone hopi hende sali na kareda predicando legalismo predicando obediencia for di un un vehiculo cu no por produci obediencia ey. Cu a pone hopi sinti cu cristianismo ta un carga, ta un peso, ta un ta un cos dificil. Miércoles awe ta comprende e goso cu bo por tin den haci boluntad di Dios hasta como hoben. Dios pensa su pueblo awemente. E nan a wordo traumatisa, kisas mi ta bisa awemente, hasta den legalismo. Cu Dios haci bo liber awemente. I'm on a mission. Señor a bisa nos predica evangelio aki cu poder y gloria. Ken mas? Hende cu mi ke bisa Señor awe na mi bo goso. Dios bo nomber awe meinta. Awe ke bisa bo ma bin pa duna libertad esnan oprimi y pa proclama e aña agradabel di Señor. Su mi ultimo yamada live awe nos tene esnan aki. Dios bendiciona bo, bo por sigui mi tur cu a wordo horta. Di nan goso y nan paz y nan victoria. Tur ku wòrdu hòrtá den nan alegria. Tur ku enemigu a destruí nan matrimonio, nan bida. Tur ku ta bisa ta bibando un bida di lamento, un bida mediokre, un bida di lora, sin goso, sin pas. Awe meinta kes diferensha den bo bida. Bon dia ruman, felis meinta. Bon dia dokter. Señor ta mi alta gracia. O Señor Dios bendiciona bo awe meinta. Señor haci bo trabou den alta gracia awe meinta. Do it Lord, do it Lord. Mi ke invitá boso, hopi di boso ku bi bin purba Señor, bin awe meinta. Bo ka hende ki lapa bo anke di palabra awe meinta. E palabra debe ser diferensha marká den bo bida. Fe ta bin dor di tendementu dje palabra di Dios. I pa falta di fe hopi nos lo no eksperensha, pasobra falta fe ta mas ku bisa mi ta kere. Ta ora e hòmber a bai kaminda Hesus a mand'é, Alves bo bai na kas dje alfarero, einan lo mi papia na bo, i lo mi restourá bo. Pero bo tin di bai na kas di alfarero. I di ki hòmber bai Siloam, lo bo bin ta mira kos ku bo no a mira promé. Ke mei tin un akshon. Abram, e di bai kaminda m'a mustra bo, lo mi bendishoná bo. Awe mei mi ta challenge bo, bin, bin eksperensha un biaha mas atorbe. Bo no ta bindiendo den kos di religion, bo no ta bindiendo pa bira parti di ningun iglesia partikular òf denominashon partikular. Bo ta bini pa tende palabra poderoso di Dios, pasobra su karnénan ta tende su bos, i e tin karné den tur tou. Mi ta yama nan pa siguié su palabra, su mensahe awe meinta. Dios bendishoná bo awe meinta. Segun nos e pasa pa un djis, nos kuminsá ku e sirbishi. Sigui yama pa tur ku a bisa Señor ta mi, restorá mi goso, duna mi bèk mi salud. Enemigo a horta mi yunan, especial esnan cu nan yunan bay for di Señor. Hopi di nos cu ta lamenta, ba lanta bo yun den caminda di Dios, pero awe nan no tey. Hopi nan mester tende evangelio di nobo cu ta haci nan liber. Hopi nan a pasa den cosnan, a experiencia iglesia como un experiencia ta un lugar dificil, un lugar di yen ley, yen regla, cu hopi nan bay na careda. Pero awe Dios ke haci algo diferente. Awe ki awe ta hasi algo diferente. Trese bo hoben. Trese hoben awe meinta. Sa ki ta bo fe awe meinta bin. Nos ta kai Kolonel Kai Wingel bo trinta bo ta kore for di Hosiweg. Pa Marinier Kazerne na Suffisant. Prome ku e kazerne drenta biña den e prome edifisio i nan no staba meinta. Aki ta lugar kaminda Dios ta hasiendo maravia, e ta hasiendo algu nobo di bèrdat. I si bo ke mira Dios move hasi algu nobo den bo bida di bèrdat, nos warda bo awe meinta. Dios bendishona bo. Si pasa pa e sala awe meinta, pero tur bisa Señor ta mi. Duna mi mi goso, mi salud, mi bida, mi yunan, mi finansa, mi goso di salbashon, mi relashon ku bo, Dios, mi relashon ku mi ser stimá. Tres bia ocho sero un 20 i ocho seis nuebe 21 50. Mi ta pasa pa sa. Ancient of days, oh reign, Lord reign, for there is none hey, like you, Lord. Ancient of days, oh reign, oh reign. Everybody sing it now, say you are God. Elohim, yeah. There's a release of the supernatural power right now. Oh, sing it again. You are God. You are God. Elohim. Elohim. Ancient of days. Ancient of Everybody sing it. Sing reign. Come on, sing it again. Say you are God. You are God. Sing Elohim, yeah. Elohim. Ancient of days, yeah. Ancient of days. Say reign. There is none, Jesus. Ancient of days. Reign, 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 reign. You are God, say Elohim. Ancient of days. There is none, Lord, like you, Lord. Ancient of days, yeah. Reign, reign, reign. Says you are God. Elohim, yeah. There is none, Lord, there is none like you, Lord. Ancient of days. Come on, all over this place. Say, reign, reign, reign. Hey, ancient of days. Say, hey. Lift your voice and say, reign. Reign, Jesus. Ancient of days, yeah. Come on, lift up your voice and sing it. Hey. Ancient of days, yeah. Everybody sing, reign, reign, reign. Ancient of days. Say, reign, Lord. Say, reign. Ancient of days. Reign, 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 reign. Ancient of days. Hey. Reign, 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 reign. Reign, Jesus, reign. Let me hear the church sing it. Ancient of days. Reign over our marriage, reign over our life, reign over our finances, ancient of days. Ancient of days, yeah. Everybody, ancient of days. Say reign, reign, ancient of days. Ancient of days. Bendishoná bo tin algun minüt esnan ku no por yega pero ku bisa Señor obviamente renobá, transformá, duna mi bèk loke enemigu a hòrta fo'i mi, mi goso, mi pas, mi viktoria, mi finansa. Nos orashon poderoso obviamente bo viktoria den e tema obviamente mi tin goso haciendo boluntat di Dios. Yama e numbernan tres bia ocho sero un binti, tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta. E servisio ta kuminsá awor. A yega ainda pa eksperenshá e palabra poderoso ku nos bo libra obviamente. Ku lo kambia bo lamento, tristesa, baile den goso. Di un bida mediokre, di lágrima, di triste, pa un bida yen di viktoria, yen di goso, un bida yen ku ta brota den eternidat. Nos ta warda bo. Kaya ku nan ta kaya wenkel number 30 kore for di Marinier Kazerne, Hoogste Marinier Kazerne. Prome yega Marinier Kazerne drenta, awe mensioe tin un palabra pa bo. Sa ken sali bo kas bo bin awe mente, bin eksperensha. Ora dos, tres reuni i Señor manifesta. God bless you. Thought it right, all was wrong, just like the prodigal son. I demanded my right because of my pride. But from now on, I want you, I want you, I want you to do it, Lord. Your will be done in me. Against my will, against my will. Oh, do it, Lord. Oh, do it, Lord. Oh, your will be done. Against my will, yeah. Oh, your will be done. Sin was right, yes, so wrong. Oh, yeah, just like the prodigal son. Oh, Jesus, here is my prayer. Oh, I thought it was right, but from now on, this is my cry to you. I need you. I need you to do it, Lord. Please let your will be done. Oh, against my will, yeah. I need you to do it, Lord. Hey, I tried it my own way, but I realize your way is better. Yeah, against my will. I need you to do it, Lord. Do it, do it, yeah. Do it, Lord. Do it, Lord. Your will be done. Your will be done. Against my will. Do it, do it. Do it, do I'm it. down on my knees. It's all I need from you, Jesus. I'm down on my knees. Do it, do it, do it. Your will be done. Establish your kingdom in me. I give you permission to take charge. Here's my life, here's my heart, here's my life. Oh, let your will be done. I need you, I need you, I need you. If you leave me, I promise to follow you. If you leave me, I promise to follow you. Your will be done. I say yes. Praise Your will be done. Yes. Do it, Lord. Your will be done. Your will be done. Somebody tell them yes. Oh, blessing follow your yes. Security follows your yes. You say when you tell them yes, when you tell them yes. Oh, do it, do it, do it, do it. Yeah. Do it, Jesus. Do it, do it, Lord. Now, if that's your prayer, you ought to shout hallelujah. Somebody tell him yes. Somebody tell him yes. You're safe when you tell him yes. You're blessed when you tell him yes. You ought to lift up your voice.